Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yung amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw itipadas nga impatulon ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Alexa, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Natividad family kan Bulan family di Tapurok, Abasit Vegan Ilocos Sur, kan ditoy Libertad Abulog Cagayan from Zena Bravo. Shout out kada Oliver Gutierrez, William Bulosan Jr., Lenny Makaling kan Marieta Alberto. Takang Valdez Passion Family di Takalinawan Norte kan Andarayan, kastamot ni Baby Princess Jensen from Mary Jane Takang. Amin apadak nga Ilocano agwardya dito UP Diliman Campus from Van Bacani Nueva di Bagabag Nueva Vizcaya. Nilakay ko Junjun, anak ko ada AJ kan JR dito'y Santa Teresita Cagayan from Novilin Taberna. Amin at taga-turod, especially EJ Tabakwanan from Raymond Flores di Turod, Quezon, Isabela. Parents ko, kakabsat ko kan anak ko, especially nilakay ko ani Ayan de la Cruz from Jenny Line, Matusalem, ti Dubai. Agbayani Madrid family ti San Mateo, Isabela. Pakito Magat, Kuya Chad, Tisulana, Giancarlo, kan bakit ko ani Lores from Christian Madrid. Makablaawan pa'y ti Gammad family ti Amulong Cagayan from Romy Gammad ti Taguig City.
Shout out kada Jasmine Rivera, May Rose Ramos, kan Jovi Ponciano. Happy birthday Ashley Nicole Ancheta, kan makablaawan ti Ancheta, Emokling family, sa Pitula kan Kalonge family, ti San Fabian Pangasinan, from Teresita Emokling. Mercedes kan Gerson Libunaw, Romulo kan Meli Abat, Danny Boy, Jaika, Veronica, Mary Jane, Emerson, Jeremy Ribunaw, James kan Emil Jane from Jessica Libunaw, di Singapore. Happy birthday Charity Antolin from MJ Antolin. Makablaawan pa iti Milyare family iti Patiao Peñarubia Abra from Romel Milyare ti Taiwan. Campano kan Clara family di Tadudan from Mary Grace Campano. Mundo Alejo kan Taberna family ti Tangadan San Quintin Abra from Leniki Alejo. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Alexa. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad naklaangan itinagan nga Alexa. Ngam dispensaram no jakon inlanad ti address ko para iti pribado a karbangan ti pamilyami. Saan siguro ang mailimad kada kayo, nang runa kadagiti agtartarigagay a mapan agtrabaho iti sabali a pagilyan, nga adu dagiti saan a nasaya at apaspasamak, nga aramid matlaang tipada tayo a tao, a nagbalin at tubang, tapno matungpal dagiti arapaap da iti biyag, ket ti kang runaan a biktima, dagiti inosente at tao. Namnamaakmanang ang makaibati iti inspirasyon kan pakaagsawan iti nabalitukan nga adal ti innak isalaysay. Ket tapno nasayod ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay. Naimbag tayo may kaadagaws kaanakan. Wanangkal, tanay baga kanyak na anti, akayat dakano kasarita. At ang amin imbaga di kumparek, may papan iti opening ti trabaho ijay Dubai. Kat si kaadagaws tinapanunot ka. Ha? Kasapulan da kano ti skilled worker ijay. Agpay sa angkal? Interesado ako dito angkal. Amoy mo't ni arapaap ko tagtrabaho iti sa bala pagilyan para iti pamilyak. Dakkel kano ti swil daw. So ano kayat mau? Tulungan da ka amang iproseso kadagiti papeles mau. Ang umanugot nga tati asawam nga agabrod ka. Kasarita kangkal. Kasapulak mo't lang ti suportana. Agpay sunay ta. Nas ka na suportaran na kati asawam iti day ta aganwat mau. Sige angkal, kasaritak ta asawak. Katagyaman aklaunay ta imbagayo kanyak day ta. Amok ka nagagat ka kanadara pa mo para iti pamilyam. Isungarod nga imbagak iti komparek nga irekomenda ka kan kuana. Agyaman na kangkal. O sige, maamuan yun to adagos. No niya ti mapagsaritaan mi nga agasawa. Alexa, adanas ka na pagsaritaan ta. Ha? Adya day ta? Ada ka di problema? Awan. Ngam, ada offer kanyak nagtrabaho di Dubai. Dakil ka no ti sweldo. Ken napintas dito yung oportunidad. Agpaiso? Ni, nagbayatan ngay? Ngam, kasano tayon? Day tangarot ti kayat ko sa ludsudan kan ka. Umanugot ka kadi ang mapanak agtrabaho di balasiw taaw. Para dahito iti masakbayan tayo, Alexa. Nagriga ta panunutan nga agiin na dayo tayo. Ngam, no para iti masakbayan tayo. Di sige, umanugot ta. Basta aganad kay Jai. Agyaman na, Alexa. Dakkel abanag ti suportam kanyak. Ikarik ano mapagасatanak. Agan an nada ka kanayon iti lugar apapanak. Saan anala ka?
nga maamok akabaalanta para iti masakbayan ti anak ta. Wan Alexa, para kada tayo dayto nga aramidak. Isong agyamanak tayo manugot ka. Uncle, nay, Markaw, si Kamot Gayam. Umay ka, sumrek ka. Oray saan na, Uncle? Sa anak mo't lang agbayag. Umay ko la ibaga, nakasarita ko na Alexa. Oh, kahit anyangay kaanakan, imanugot ka di ti asawam. Wan, Uncle, imanugot. Kayat kong ibagayo iti kumpareyo. Akayat ko di bagbaga na trabaho iti Dubai. Good decision, Markaw. Kan mayat da ito nga oportunidad para kan ka. Wan nga rod, Uncle, para iti pamilyak. Sige, tayo bagak iti kumparek. Katulungan da ka amang iproseso kadag iti masapol a papeles. Agyaman ak unay, Uncle. Nagdakkel da iti atulong nyo kada kami. Dumakdakkel ti anak yaw. Iso ang masapol nga isagana amat para ti masakbayan na. Naimbag nga rod, tanay baga kanyak ti kumparek ti maipapan iti dayto nga oportunidad. Wan nga rod, Uncle. Sapay la ko mga rod, tama pagasatanak. Iti kasta, maipay kumot ti amin nakasapulan ti pamilyak. Namnamaam day tamarkaw. Dakkel ti potensyal mo. Iso nga itapay laan, isagana mun ti bagem iti yaadayam iti pamilyam. Alexa, kumusta nga iti imbagam nga inaplayan ni Marco at trabaho iti banlasiw taaw? Madaman ang may proseso dagiti papeles na iti ipapan na, nanang. Ano kasta? Sigurado nga ruden ang makatrabaho ijay? Wan, nanang. Talagang agkasapulan da kano ngamin iti trabahador. Iso nga di imbagana ka ni Uncle nga umanugutak iti ipapan na. Kinasao adagos ni Uncle di kumpare na. Iso aday jay. Nairugin ang maiproseso dagiti papeles na. Naimbaglaan ta ni Marco ti inrekomenda ni Uncle Mau. Amo na nga men at talaga akayat di asawam ti maka-abroad. Kitaam dagiti anak da. Ada amin na di abroad. Iso da Uncle kan antiyo laangan tinabati ditoy. Sapay kumarod ta makaanos ni Marco, nanang. Kayat na ngamin nga isaganaan ti masakbayan ti apo ko yo. Aging nga da tsansa kan ubing kayo pa ay sige kit day. Tapno maisagaan na yu tinasaya at masakbayan ti apukok. Namnama kay ti saan nga agbayag makapanton ni Marco, nanang. Simple lang ti panagbiag mi manang Emmy. Gagangay at trabahador ti asawak iti may sang opisina. Syakmat, tultulungak ti asawak, babaan iti panaglaklakok iti kompormiladitan, taisupay ang mainayon iti masusweldo ni Marco. Di mi pulos ni namnama adumteng iti biag mi ti may sa anapintas nga oportunidad. Inrekomenda ti ulitag ko akabsat ni nanang ti asawak, ani Marco, nga agaplay iti trabaho iti Dubai. Malaksid iti dayta, si dadaan da pa'y amang tulong ken ni Marco. Iso nga uray amok ang maikawaak. Imanugotak idinagpakada ti asawak, taamok a para iti pamilyami ti amin.
Naiproseso nga rod dagiti papeles ti asawak, manang Emmy. Ayusan ta amin, Uncle. Ag-flight ako nito nung may alawas. Nasaya at matnukas ta Markaw. Mano lang nga aldawan, mapankan taon. Wan nga rod, Uncle. Katagyaman ak una ititulong yo. Awan anyaman na Markaw. Kaya't ko asumaya at matipa nagbiagyaw akas kadagiti kakasinsin ni Alexa. Awanan problema kadakwada ta mayatan ti biagda nga kakabsat. Kasya kaming tumot ko, Uncle. Saan nakarkar dayo ama pasamak day ta Marco? Amok anasingpot ka nagagat ka. Iso nga rod asikati inrekomendak iti kumparay. Di kaya agdanag, Uncle. Umayak to pa dito balayo, sakbay ti flight ko. Pakibagayan tulatan ka ni auntie Analaos ti panagyaman ko. Anadam to dagiti bagahim iti panagbiyahem, ha? Amumad nga ado dagiti maipadpadamag asaan anasayat a mapaspasamak nang runa ka dagiti agdadamo a mapan iti sabali a pagilian. Wan, Uncle, agan nadak. O sige nga rodan, Uncle, diya ko nagbayag. Tarugya ko ni isagana dagiti naskan nga imitok iti panagbiyahek. Alexa, at nandiyan mang itulod ka niya kay airport. Sigurado ka kadi asaan mo akayat nga itulod na kay ti anak ta? Saanen? At adang amin ado magsantarik na makitak ta anak ta ngagsang sangit. Riingag tapno makapakada ka pa'y. Saanen? Bebe amlat na maturog. Sana bale, tawagan kayong tulangan into nada ako ni airport. O sige, aganad ka akanayon ha? Kita am dagiti bagahem. Agalerto ka akanayon. Wen, Alexa. Anadan nyo mo't bagyo, ha? Di mo baybayan ta anak ta. Para kada kayo dayto nga ramidak. Amok dayta. Iso nakasagana kang agsakripisyo ang mayadayukan ka. No, daman parikot yo. Wano kasapulan nyo. Ibagamlaan kada nanang. Imbilin kayon kadakwada. Wen, di na kami pagdanagan. Tibagim ti alwadam. Agsingsingpot ka ijay. Patpat ganda ka unay, Marco. Patpat gan kayo mo't unay. Alang arudan. Mapanakon. Aganad ka, Marco. Hello, Uncle. Adda akong dito airport. Kasta ka day, Markaw. Wan, Uncle. Kalkalpas mi mata nagsarita ka na Alexa. Kastamot ti anak mi. Aganat ka, Marco. Agalirto ka akanayon. Bantayam dagiti bagahem, wan. Wan, Uncle. Agyaman na kita amin na palagipyo. Good luck iti flight mo, kaanakan. Umawag kanto adagos, apaman ang makasangpat kay J. Dubai. Kandi kumusta nak tumutan iti kumparek. Makadanon, Uncle. Di ka agdanag, tanday iti kumparek. Amo ka di na kanto baybayan. O sige nga rodan, Uncle. Ag-check-in akon. Agyaman akmanan, Uncle. Diyos ko, tarabayam ko mati asawak iti papan na iti sabali a pagilian.
Iya dayom iti paggad, Diyos ko. Amo kadakkel a sakripisyo da iti para kan kuana. Iso adiyo ko mabaybayan. Alexa, umayak man anak ko. Ni Nanang. Alexa, Mabitla ang Nanang. Da kayo matgayam, Nanang. Umunag kayo. anyan ti madamag ni Marco. Imawag itay. Adan iji airport. Or-orayan na lang ti oras ti flight na. Ay na, yaman pa yapo. Nasayha at mo't nga road. Sumagmamanulaag nga oras, adanton iti sabali a pagilian. Wan nga rod, Nanang. Ay, itapay laang. Maikawa akon. Sigurado apat iti apo ko yo. Ay huwad anak ko. Gagangay dayta. Ngam panunutam amas na rigrigat para ka ni Marco daytoy. Taiso ti imadayo. Wan nga rod, Nanang. Basta kararag ka akanayon. At arabayan akanayon ti Diyos ti asawam. Itiday di aldaw nga ipapanan ti asawak iji airport manang Emmy, napalalo ti panagtibayo ti barukong ko. Jack maawatan ti riknak, ngam pinilit ko ti nagkalma, taamok analaos ti panangbilin kan kuana ti uliteg ko, nga agalerto akanayon. Kan bantayan na ti bagahe na, tadinto kat mabiktima ti salisi, kanoan niya pa'y akita ti modus. Nakaangasak lang itinalukay apaman nga imawag ti asawak kat imbaga na nakagtengan iti airport. Ngamjak man amumanang tasaan lata amapunas ti panagtibayok. Adda pa'y sumagmaman ng maoras nga aguray ni Marco iji airport sakbay ti flight na. Iso nga idi adda imawag kanya kalpasan laang ti 3 nga oras. Anang ibagaan na aresto ti asawak iji airport, uray la agkapsutak. Gapo iti panagpagunggan ko. Inawagak nga rod adagos ti uliteg ko. Hello, Uncle. Adasan anasayat adamag maipapan ka ni Marco. Anya day dya, Alexa. Anya tinapasamak ka ni Marco. Naaresto ni Marco iji airport, Uncle. Adda ka no nakita da abala iti ayan ti bagahe na. Anya, kasano ang napasamak na ita? Di mo't naornos ana imbag ti bagahe na sakbay anak biyahe. Binilbilin ko pa ni Marco. Jack mo tamo, Uncle. Masapol ang mapantayo kitaan. Tapno amo tayo noon niya talaga tinapasamak. Sige, agluwas ta nga rod itamot laang, Alexa. Jack amo noon niya ti aramidag, Uncle. Madandanagan akparakan ko na. Agkalma ka laang. Maamuan tanto tipod no ang napasamak, apaman ang makadanon ta iti ayan ni Marco. Agyaman na, Uncle. Jack amo noon niya ti aramidag no awan kayo. Di ka agdanak, ta saan kayo abaybayan? Anak, agrupwat kan, ta umay nakadagasun di tabalayaw. Agluwas tayo itamot laang. Sige, orayan kayo nga ron diti balay, Uncle. Ibatik pa iti anak ko kadananang. Marco, anya tinapasamak. Apay nga inarestar da ka. Diyan mo, Alexa.
Awan mo tibala iti bagahik. Ngam na apay nga dati nakita na. Tsaka mo na niya tinapasamak. Ay, Diyos ko. Masapul ang maamuan tayo no asino tinangikabil iti bala iti bagahe Marco. Da ito yan di kanayon ang maipadamag. Nabiktimada kamutan dagiti kunkunada at tanimbala. Tsaka mo na niya taramidak, Uncle. Madandanagan para iti pamilyak. Ada kami kini Uncle ditoy. Tapno tulungan da ka. Saan da ka baybayan? Aramidan tayo ti amin tapno makarwar ka ditoy, Marco. Di ka mapukawan iti namnama. Uwan, Marco. Ang yaman na kititulong yung Uncle. Di ka agdanag kunak manan. Tayo inawaga kung jagayim ko nga abogado. Agturungan ditaw. Masapul ang maimbestigaran ang naimbag na ito'y anapasamak ka. Ado umatan dagiti kasken ka nakapasamakan ti kastoy. Amok nga addaan mo dagiti maseknan iti daytoy amudos dagiti managdakdakas. Oh, nangagmumati ko na ni Uncle. Ada maala tayong abogado. Iso adi ka kumauni agdandanag. Di nakabaybayan ni Uncle. Pag titinulungan tayo asulbaran daytoy Marco, mamati ak nga inosente ka. Kat day tati masapol ang mapaneknekan tayo kadagiti nangaristarkan ka. Anya ngay tinapasamak anak ko. Ayanan ngay ni Marco. Masapol nga agtalin at pala ang ijay nanang. Madamati investigasyon iti napasamak kan kwa na. Sino nga minaya tinangikabil iti bala iti bagahin na. Diyak mo tamo nanang. Ngam talaga ka nung adda mapaspasamak akasta. Ado ka nun tikas kan kwa na biktima ti kungkunada at tanimbala. Ay, Diyos ko. Anya mo tandagita managdakdakas. Awan ti sabali at arigagay dagiti agam abroad no saan ati mapanagtrabaho para iti pamilyada. Nga maapay ngay nga aramidan da pa iti kasta ka dagiti inosente at tao. Iso nga rod ang masapol ang mapanagnakan nga inosente ni Marco. May papan iti pampabasol da ken kuana. Ket kumusta mo't ni Marco? Kasta unay ti pan nakaupay na nanang. Damo na pay laang nga agabroad kas jayon tinapasamak. Ay, una yun. Sapay ko matarumwar adagos ti kinapudno. Tapno makaawi dun dito di asawa, anak ko. Ti cellphone number ti abogado ni Marco dayto eh. Hello? Hello, Alexa. Siyak na ito eh. Ni Marco. Marco, si Kagayam. Kunak no ni attorney. Ta cellphone namot dayto eh. Nakisaritakan ko nang awagan kayo. Kumusta ta anak ta? Amo na ka di tinapasamak kanyak? Diyak imbagbagakan ko na Marco. Diyak kayat apati di anak takat maapektaran. Gapo iti napasamakan ka. Di kagdanag, nasayaat kami dito eh. Si Kangay, okay ka kadilaang? Okay lang, Alexa. Masapol ang sangwag na ita parikot. Ngam di kagdanag, makaawid ak tumutlaan. Dakal tinamnama ang mapanagnagan ni inosente ak sigun ka ni attorney. Nasayaat nga rod no kasta. Aganad ka dita. Di ka maawanan itinamnama. Para kada kayo ang pamilya kisa lumabanag. Makaawid ak tumutlaan, Alexa. Ikararagta makaawid ka kuman. Katrumwaron ti kinapudno. Wan, Alexa. Dita sardayan dagkararag itinamarswa. Amok adi na tayo baybayan. Uwan Marco, agtalagta iti Diyos.
Agyaman ak ta nakaawid kan, Marco. Agyaman akmat iti Diyos. Kas labangungot ti napasamak. Kas na nagbayag ti oras. Kan di pa naglabas ti aldaw. Bayat ti pan nakaimbestigar ko gapoy ti napasamak. Amo ka din nakabinaybayan ti Diyos, Marco. Nangaramat ka dagiti tattao anang tulong kan ka. Tapno lumtaw ti kinapudno. Agyaman akmat ka ni Uncle. Kastamot iti abogado agayim na. Gapoy ti panang tulong da kanyak. Makaturog tamatlaangan iti nasimbang. Mano arabi ajak makaid na. Jak amo ti panunutag kabayatan ti kaawan mo. Nasaya at ti Diyos kadag iti parswana, Alexa. Nagasatak pa ilang. Taan nadaras analpas ti investigasyon. Kas tigayan tarik na ti may nga inosente ang mapabasol iti di namot inaramid. Kasla nagtupak kanyak ti langit iti dayda ka nito. Impagarup ko no di kayon makita ita anak ta. Ita, nasulbaran ti amin, katadakan iti dan nami. Jak kayatan nga agin na dayo tayo pa'y Marco. Ada kaasi ti Diyos. Amok ang mapasaya at tatibiyag tayo, uray at data di ti pagilyan tayo. Tinapatag kat agdadan na tayo manan, Marco. Daydi tinakabutbuteng ang nagdalanan ti pamilyami manang Emmy. Jak amo no anya ti aramidek kadagidi akanito. Nagsakit arik naan ti maysa nga ina nga ti asawa na ket madama a maim-imbestigaran iti maysa abanag adi namet inaramid. Ngem nagsaya at ti Diyos. Isulaeng tinagbalin akamang mi iti kasipngetan apaset ti biag mi. Ngam di na kami binaybayan. Rimwar ti kinapudno kat nakaawid matlaeng ti asawak. Manipud idin saan nan aginandat ti mapanagtrabaho iti balasiw taaw manang. No addanto pa'y tsansa na makapan, ni Apo Diyos laengen ti makaammo. Agserbi ko maapalagip ti padas ti pamilyami, kadagiti agtartarigagay amapan iti sabali a pagilyan, akanayon da nga agannad. Taadalaeng dita nga agdakdakiwas, dagiti managdakdakes, amang bikbiktima kadagiti kadaraan tayo, wenno kadagiti OFW, nga agtartarigagay a maipaayanda iti nasaya at apanagbiag ti pamilyada. Agannad kayo kumaakanayon kakailyan, gapu taado ita ti modus aparpartuaten dagiti managdakdakes. Daytoy ti pakasarita akmanang, to'y pagayam mo, Alexa. Alexa, pagayam ko, pudno unay ang makapaupay tinapasamak iti asawam, nga awan ti tarigagay na, no di ti maipaayan na kayo a pamilya na itinasaya at amasakbayan. Ngem saan amat maturog ti Diyos, amuna ti mapaspasamak kadagiti pinarswana, ket isulaeng ti kamang tayo, kadagiti pasamak iti biag, amang itunda kada tayo itinalaos aladingit, ken pan nakaupay. Amok ang nakaibati iti adal kadagiti dumdumngeg ti pakasaritaan ti pamilyayo. Agan-annad kayo kumaakanayon. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Into